Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni bathandi bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Baphulaphuleke lapha ke siphethe indaba ke ephuma phaa Victor Hlongwane owayengurefri apha ke walaseMzantsi Afrika, ecacisa malunga nalaa goal ke yakorwa phaa kuMbuthuma phaa iKaizer Chiefs kayibethwa phaa liqela ke leRichards Bay. Baphulaphule ke thina singabanye ke sasikhona phaa saye satsho sathi ke siyalibona thina inqaku eli asiphiki into, kodwa apha eMzantsi Afrika kusafuleke kumiwe ngenyawo, kusafuleka sompempe aba bathathwe bonke baphulaphula babekwe endaweni enye, bake bagqogqwe indlebe, bake babuzwe imibuzo into yokubana niyathanda na xa kukho itim enizibethisayo, niyathanda na xa kukho itim eziluza u-3 points ngesizathu senu, ngoba osompempe apha eMzantsi Afrika banayo loo nto yokubethisa ezinye teams end up eziluza ii-matches. Baphulaphula umzekelo laa sompempe berefra phaa kulaa match yeqela leKaizer Chiefs kunye ke neqela ke leRichards Bay phaa eKingsway Stadium eMlazi kwadi. Laa nto baphulaphule ayithandeki, ngoba uthi mawuyijonga laa Mbuthuma lowa ebevele e-offside, laa bhola ifika vele usendaweni engeyiyo kumele bukuyo u-offside umfana omdala, kodwa usompempe ufeyisene nani. Ubuka ukuqaphele kakuhle uzokuyiqala sele laa goal, usompempe ujongane nebhola ebheka kuMbuthuma, ujongane nolaa donga lonke usompempe. Laa nto yakuxela into yokubana ke yonke into eyenzeka phaa urefri uyayibona, kodwa usompempe ukwazi into yokubana ke azivalelwe wakho umlomo, ayithathe ibhola ayikhombe echokozeni esenta athi ligowuli. Uphakamisile uBruce Vuma phaa ekhalaza sithi nantsi iplay ehleli yodwa, yaphinda ibhola yafika kulaa player yayifaka emnatheni. Usompempe akangamemele Bruce Vuma, uyithathile ibhola wayikhomba esenta wathi linqaku. NoVictor Hlongwane ke kuleni game uyakhalaza uthi ke noko akusilo nqaku eli, iKaizer Chiefs phaa idliwe baba bayidlele indlala, uthe laa nqaku eli yi-offside. Laa player inguMbuthuma leya ibivele i-offside position, ifike laa bhola elalele eku-offside uMbuthuma, kodwa usompempe akayibonanga yonke loo nto, ibhola ithathe wayikhombe emnatheni. Uthi ke uVictor Hlongwane noko kwelakhe icala ubona noko usompempe lo iyawathanda ke ukuyicinezela ke iKaizer Chiefs phaa kulaa mdlalo, ngoba uthi ke elaa nqaku noko libona nanguthathatha akusilo goal, offside leya. Baphulaphula yilaa nto ndiyibekayo mihla nezolo ndisithi ke noko osompempe aba balapha eMzantsi Afrika noko banalo igalelo kakhulu ekubethiseni ezinye iitim apha phantsi kweBetway Premiership. Zikhona iitim eziye zidlale ngokuzimisela, kodwa ke ziyiluze igame ngesizathu ke sokubana sicinezelwa ngusompempe, becinezelwa ngurefri. Izinto ezintsha bukumeba xa kuphela unyaka babizwe bonke orefri, waboniswa amaphutha wakho usompempe awenzileyo kule sizini, aboniswe iitim athe wazibethisa kule sizini, aboniswe iitim ezithe zaluza o-3 points ngesizathu sakhe, abuzwe ngokumbuzo ukubana uthini na ngalo msebenzi wakho unje, uthi thina singu-PSL sikugcine na noba sikukhuphe, masive kuwe sompempe, ngoba ekugqibeleni abasompempe babethisa iitim ezinganatyala. Baphulaphule laa goal leya akusiyo goal, nani ningake niyiqale phantsi niyijongisisa niyiphicothe, akusiyo goal leya. Usompempe laa goal ibonwa nanguthathatha nangumntwana omncinci okubana laa player yeRichards Bay ibivele isendaweni erongo ngelaa xesha. Kodwa ke baphulaphule ke akusoyam ndodwa, nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niyiva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.